his time. In his time, he makes all things beautiful. In his time, Lord, please show me. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. N'chifukwa chani mmanditchula Ambuye Ambuye koma simuchita zimene ine ndimakulamula? Salimo yathu ikuti tidzambwezera chani Mulungu? Tantchula Mbuye nthawi yayitali koma sitikumbwezera zimene iye amafuna kuti timbwezere. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka pa 10 Septemba chaka cha 2022. Mawu oyamba akuchoka mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Korinto mutu wa 10 ndi 14 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Honorable Mele Mpanga, MP Palombe South Constituency, Palombe Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi Salimo namba 116. Ndidzambwezera chiyani ine chauta? Ndidzambwezera chiyani pa zabwino zimene amandichitira? Ndidzapereka nsembe yothokoza, ndidzapemphera potchula dzina lanu. Mawu a Mtengo wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 6 ndi 43 kulekeza 49. Ndipo amene akutiwerengera Mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu ochokera m'buku la 1 Korinto mutu 10 ndime ya 14 kulekeza 22. Tsono okondedwa anga, pewani kupembedza mafano. Ndikulankhula nanu ngati anthu anzeru. Muweruze nokha zimene ndikunenazi. Nanga chikho chimene timachidalisa mothokoza Mulungu, kodi suja timaphatikizana ndi magazi a Khristu tikamweramo? Nanga mkate umene timaunyema, kodi suja timaphatikizana ndi thupi la Khristu tikaudya? Popeza kuti mkate ndi umodzi wokha, ife tonse, ngakhale tili ambiri, ndife thupi limodzi. Chifukwa tonse timagawana mkate umodzi omwewo. Onani zimene amachita Ayuda. Nanga amene amadyako zoperekedwa nsembe, kodi suja amachita nawo miyambo ya paguwa la nsembero? Tsono tanthauzo la zimene ndikunenazi chiyani? Kodi ndiye kuti nsembe yoperekedwa kwa fano nkanthu? Kapena kuti fanolo nkanthu? Iyayi, koma kuti zimene anthu akunja amapereka nsembe, amapereka kwa Satana, osati kwa Mulungu. Sindifuna kuti inu muyanjane ndi Satana. Simungathe kumwera mchikho cha Ambuye nkumweranso mchikho cha Satana. Simungathe kudyera pa tebulo la Ambuye nkudyeranso pa tebulo la Satana. Kodi tichite kuwaputa dala Ambuye? Kodi mphamvu zathu nkupambana zawo? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mtengo wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 6 ndime ya 43 kulekeza 49. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, mtengo wabwino sungabereke zipatso zoyipa, kapenanso mtengo woyipa kubala zipatso zabwino. Mtengo uliwonse umadziwika ndi zipatso zake. Sachola nkhuyu pa minga, kapenanso mpesa pa mtupa. Munthu wabwino amatulutsa zabwino mchuma cha mumtima mwake,
nayenso munthu woyipa amatulutsa zoyipa mchuma cha zoyipa za mumtima mwake. Pajatu pakamwa pamayankhula zimene zadzaza mumtima mwake. Bwanji mumangoti Ambuye Ambuye, koma chonsecho simuchita zimene ndimanena. Munthu aliyense odza kwa ine nkumamva mawu anga nkumagwiritsa ntchito, ndikuwuzani amene amafanafana naye. Amafanafana ndi munthu omanga nyumba amene adakumba mozama nayika maziko pa thanthwe. Tsono chigumula chitafika, madzi ake adagunda pa nyumbapo, koma sadayigwedeze chifukwa adayimanga bwino. Koma munthu ongomva mawu anga osagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu amene adamanga nyumba pamwamba pa nthaka osakumba maziko. Pamene madzi achigumula adagunda, nyumbayo pompo idagwa, ndipo kuonongeka kwake kunali kotheratu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mtengo wabwino umadziwika ndi zipatso zake. N'chifukwa chani mmatine Ambuye Ambuye koma osamachita zimene ndikukulamulani? Kawirikawiri alaliki ife kuphatikiza ine mwini komanso mwina tonse amene timamva mawu a Mulungu tili ndi this tendency yopanga over explain mawu a Mulungu, kuti Ambuye mthenga tawerenga ukamba zakuti koma nkuzukuta mwina nthawi zina timathawa kuchimene Mulungu amafuna alankhule nafe. Timapanga pollute the message of the Lord. Mafuna kuti tsiku la lero tingotenga mawuwa monga mmene akumvekera. Mtengo wabwino umadziwika ndi zipatso zake. Ine ndine mtengo otani? As simple as that. Ndine mtengo otani? Titati titenge mitengo ija, mandimu, chani, ndine mtengo otani? Kenaka ndine chipatso chotani? Ndi chipatso choti anthu samachithamangira. Nanga tikamati Lord, Master, ndiye kuti ndi mwini wa china chilichonse. Komatu ndiye timaona, timagundika nawo mapemphero. Nanjira chifa Katolika timadzatchula pena ndikunyadira inde, koma tizimvetsetsa zimene timayankhula. Tikamachita mapemphero athu a korona timadzanena mawu aja ananena anaja ku Fatima. Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most need of your mercy. Ndikumandisangalatsa ndikoyambira, oh my Jesus. Lero mbeso kutitsutsa mmangoti Ambuye koma simukuchita zimene Mbuyeyo amafuna. Pamene ndilipo nditati ndatenga cholembera pamene mukumvera uthengawo, ine mwiniso ndikuyamba kulemba kuti ndidzipange leti ndiziti zimene Mulungu mchaka chino kuchokera January uja kufikira lero pa 10 September zimene wakhala akundilamula koma sindikuchita. Akundilamula m'banja mwanga, akundilamula kubwera nthawi yabwino pa khomo, mwina akundilamula kukhululuka koma sindikumachita. N'chifukwa chani ndikumutchula Ambuye musembe wanga chilowere ni usembe zaka zapitazo. Ndiziti zimene Mulungu akhala akundilamula koma sindikuchita. Si onse akuti Ambuye amene akalowe mu ufumu wakumwamba. Tikamva uthenga uti tidzitsutse, tidzudzule, ndikuona kuti ndikangati kamene ndakhala ndikutchula dzina la Ambuye pachabe. Tikamawerenga buku la Baruchi, Ambuye chauta amatitsimikizira kuti ndidawalanga Israeli chifukwa ndinkadera nkhawa ulemerero wa dzina langa. Ambuye amafuna tizinkonda kuti ulemerero wa dzina lake uonekere poyera. Paulo woyera n'chifukwa chake mu uthenga wabwino akuti challenge akutitsutsa kuti Ambuye akunena kuti kodi tizimuyesa dala mkwiyo wa Ambuye. Ndikangati ndimauyesa mkwiyo wa Ambuye, ndikangati kamene ntchito zanga zimatsutsana ndi mawu anga. Do my words express who I am or the other way around? Lero ndi tsiku loti tidzifunse mafunso monga ndanenera kuti ndi chiyani chimene ndakhala ndikukana kapena ndi mawu anga ndakhala ndikunena koma ndi ntchito zanga ndakhala ndikutsutsa. Ndi chiyani chimene Mulungu wandilamula m'moyo mwanga kuti ndiuchitire mpingo wake, ndilichitire banja langa, ndilichitire dziko lake, ndikuchitire kumene ndimapezeka ku business kwanga. Kodi zija zomataya mapampa ino azimayi tinganene kuti tikunena kuti Ambuye ena kuyesetsa kusesa monsewu. Ife ndithu patokha timadziwa kuti tikupanga zonzolakwika kudzidzadza mchisaka zimene nkukataya monsewu usiku. Could that be kuchita
zimene mulungu akufuna, kaya ife amene tili pa banja kubwera mochedwa pa khomo tinganene kuti nkumachita zimene mulungu akufuna, kaya ife amene ndife akhristu zija zowapereka 20 kwacha zambali tinganene kuti nkumachita zimene mulungu amafuna, kaya ine ngati wansembe uchita ulesi kumoyo wa mapemphero, kumoyo wokadzodza ena, kumoyo wotumikira anthu, kumayankha mafunso auzimu, kana ise ndikuchita zimene mulungu amafuna, mmene ndimayiperekera nthawi yanga kwa mulungu, ndingathe kunena kuti ndikuchita zimene mulungu amafuna, ndikunena kuti ambuye ndi mtima wonse, kaya ife mmene timaukhalira moyo tikatenga nkhani ya kumene timagwira ntchito ku business ndikuyika nkhani ya chikhulupiriro apa, mmene timazibalansira tinganene kuti timachita zimene mulungu amafuna, tikatenga ndale ndi mpingo wathu timachita zimene mulungu akufuna, tikatenga moyo wa zinjoyi ndi moyo wa mapemphero timachita zimene mulungu amafuna, tikatenga banja lathu versus anzathu, abale athu versus anzathu, nkuti umene timamasuka timakondwa kwambiri, tinganene kuti timachita zimene mulungu amafuna. Yakobo oyera mkalata yake tikawerenga mutu wa 1 ndi 22 amatipempha kuti musangokhala akumva koma mukhale ochita. Be doers of the word, not hearers of the word. Bambo Frank Lazaro Phiri amanena tichoke panzere onena tifike panzere ochita. Tipemphe kuti tisakhale ngati mtengo uja umene wamkuyu sumabereka zipatso, mapeto ake adaufusafusa kuti ukugugitsiranji nthaka. Mwina lero akundifunsa funso lomwelo, ndikugugitsiranji nthaka ya nsembe, ndikugugitsiranji nthaka ya kupatsa, ndikugugitsiranji nthaka ya mawu imene adandipatsa malo moti ndizimuimbira. Ena mulungu adakulenga kuti mukhala alejiyo, mukugugitsiranji that soil, mukugugitsiranji nthaka ya kukhululuka. Tisangokhala akudya ukaristiya koma tizichita zimene ukaristiya umatilamula. Sionse akuti ambuye akalowe mfumu wakumwamba. Tapempha ambuye atikhululukire nthawi zonse takhala anthu ongonena, tiyambe kukhala anthu ochita. Tapempha ambuye nthawi imene tadzudzula anzathu amene akuyesetsa kwadzudzula pa zimene ife eni tikulephera, tapempha ambuye atithandize kuyenda naye msabatayi. Sionse akuti ambuye akalowe mfumu wakumwamba. Ambuye tithandizeni kubereka zipatso zake zokomera inu ndi mpingo wanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love